Kwazile isigcine sikhuluma ngamathekisi. Kwenzakalani pho? Yebo lo. Ngoba wena usithe futhi awusho ukuthenga la futhi. Indaba lo mjisa lo uyibamba yini lo mjisa lo? Uthe sifuna into, sifuna into anizame la. Hawu ngathi singanazo kwayithini. Khona into ezihlala lapha nazinto kana tsha. Ngiyeka mshana wami. Hamba uyilanda sikhothini sigcwale. Dead sawungena lapha. Ya, unina nobabili engenayo. Samsobhala twana. Shale. Samsibalinda lapha thina yabo. Yobalinda. Abawu-two bolovo, cala nihambeni bolovo. Niqhamuka senishayisa lona. Cala nihambeni bolovo. Lela lowo bolovo, cala nihambeni bolovo. Umgodi nomgodi nawe uyanyuka umukho ngala. Ngiya ngiyaphi manje mina baqopha Futhi sidabela kulula yinto. Yes, hayi. Hawu mfethu, wathatha kancane manje, gijima bafo ibuke. Kube nendlela. Siyaqhubeka phela. Mina simoshile, sisenzeni. Nazi mfethu, nazi izingane. Imani yini? Yo! Khuluma vele.